Nikho pha, amasan hitobang phat pha eipeu Pathen thangvah u hite. Tuni nikho Pathen in kalei hinkho eikoipeh na a, tuni ahi Christian, kapen a kona Christian kahung hi, Christa nung kahin jui na a, Christian numei mantam dan, nungah hinkho kahin man a kona kana gel pehpeh chu tuni hin seidoh thei dingin Pakai in phat pha eipeh hi nom kasa in, hijeh in Pathen koma kataovin, O, atheng, atheng, atheng chungnung, nahinna thu, Christian numei mantam dan, na Bible thenga Proverbs sunga kisei banga hi, itih tah le seiphongna kanei thei dem tia kana gel chu tunin, tonsoh in amun le amol a Pakai in ahin puilhungin, ateng tah jongle, chulai muna Father pa in stage eipeh thei, platform eipeh thei hi, Father pa, Father Philip Mangboi, ama jalin Pathen kathangvah in ahi. Ateng tah le sister ho ahin, tuni in Pakai lhacha hon ahin sei ding hijongle, keima chun part time a Pathen na katohna kagelin, tuni hin Christian numei khat hina in, Christian numei mantam dan ti hi kalunga um hin seidoh ding kahin, hiche chu Bible text hi Proverb bung 31, chang 10 apat 31 chan. Hiche hi iseidoh diu ahin, numei jipha vahchoina. Hiche numei mantam dan hi abihbih neicha in kahin bolin, hiche point sagi a kahin khenin, hiche ho iseidoh masang u chun, Bible hi sim jongle hon aphat sot ding ahi jeh chun, keiman kahin seinom chu, kahin pat jeng ding ahin, hijeng jongle tuni nikho in tahsan chate ho, muntina Christian ho, adehset a Kuki Christian, Jesu Christa nungjui ho a, tuni nikho a hiche kahin seidoh a, ana ngai ho, ana ve ho jousen jong hoisel in neina ngaipeh uvin lang, keima Nu Rebecca Kimkhoi Haokip, lhagao lama kana tohna, Kuki Catholic Women Union a General Secretary kahin pohna hi tukum puma hi kum 10 lhinna ahitai. Hijeh chun, Pakai lengna katohna a Christian numei mantam dan isei masang uvin, leiset chunga thil jouse hi mantam ahipoi ti jong ihe uvin. Ahin thil khat chu amantam tah ahile, ipi jeh a mantam ham, ajeh um ding ahin. Hiche ho lah a chun khat katekah nomin, amantam lah a chun diamond, song mantam hi. Ipi ti dan a song mantam hi mantam ahidem? Aval jeh a mantam ham, ahoi jeh a mantam ham? Iti a jongle, lasempa in, aval jouse song mantam hilou, atin, hijeh chun aval jouse jong song mantam ahipoi ti ihe uvin, amantam dan chu ipi jeh a mantam ham iti ahile, hiche hi akilaidohna sehseh keu hilouvin, hiche akilaidohna dinga chu ipi ngai em tile, mihem ho aneh ding, achah ding u angaijin, gari thao angaijin, gari angaijin, driver angaijin, ahile hiche hi gam 53, gam 53 bou a kimu ahin, lei jouse a kimu kit lou ahin, hiche a chun song hi aton aton a akaidoh uva, ajep keh jeh uva, ajep keh teng ule chulai mun a chun hal neo khat ana um jin, chu ho chu collect abol uva, ahui khom khom uva, hiche chu anitha sum kiseng pa ho le sum alut pa ho jeh a chu mihem in jong adei dehsetna, aval jong chu adang toh kibang lou ahi. Hijeh a chu hibanga hi mantam ahin, hiche banga chu tunia hi, song mantam toh ikitekah diuva chu Christian numei mantam kiti pa hi ihung lut diu ahin. Het ding khat chu i topic u hin Christian numei mantam, ati jeng vanga hi song mantam aval jouse mantam hilou ati banga chu na, aval jouse jong chu song mantam ahipoi ati banga chu Christian numei jouse jong mantam ahi deh pon ahi. Christian hi mana chu, Christian numei khat hi jeh a chu mo mantam jeng ding hilou. Mantamna dinga chu ipi ibol uva, ipi chu struggle ibol uva, ateng phat le chulai muna chu mantamna hung lengdoh ding ham ti chu ihet diu khat ahin. Ateng le, hiche i Bible text uva kona ivet ahile, hiche, Solomon thuchih bu a hi vet a le, hiche Proverb sunga hin, aching pen a inei u. Solomon thuchih kiti a. Hiche a hi ipi hung um tam, hiche kon ahin jih ham iti ahile, Pathen in Israel chate hi lhentum chate a anei ahi. Alhentum chate ahin, ahile ipi jeh a chu, amaho hin agamdang mite ho umchan avet teng ule amaho hin ipi abol uvam. Samuel themgao koma akiphin uvin, leng neipeh uvin, leng inei diu ahi, atia. Pathen koma athum u chun Pathen in amaho toh kitepna ana semin. Hiche a chun leng ahin petan ahi. Amasapen a ahin peh chu Saul lengpa ahin, abanin David lengpa ahin, abanin Solomon lengpa ahung hitai. Hiche Solomon, abang loi in chu Solomon in ajih ahi, Solomon kiseina ahi, atiuvin leng Lemuel chu scholar hon, phat masa laiya chu Solomon chu Lemuel ahi, atin ana seiuvin ahi. Akoi chu hita jongle, hiche Lemuel chu anu in, numei ching, numei pha, numei mantam amu theina dinga chu, hiche thuchih hi abahpeh a, atengle nikhat tengle achapan, numei ching akimu ding ahi tia, ana jihpa hi tunia eiho jousen ichepi uva, numei hon, hiche hi isim teng ule, ilung u atongkhan, eiho kihou louvin tahsan chate hon hiche hi ingainom uvin ahi. Het ding khat chu, hiche a kon chun Solomon lengpa chu, tunia i text u Proverb lekhabu hi aman ana sut ahin, atengle hiche a lenga hung kivaipoh uva kona, hiche Jacob chu Pathen ana deilhen chilhah chu ahin. Jacob chate chu Joseph ahin, Joseph chate chu koi ham iti kit a le, Manasseh le Ephraim. Hiche a kona, hiche phunggui a kona chu Christa hung peng ahi. Tuni in, hiche leng Solomon in thuchih ajihna bana eihon ichepi diu chu, hiche Proverb bung 31, chang 10 a kona chu keihin group pheng, hichen ama chu verse 10, 11, 12. Hiche verses thuma chu ipi ham tile point hi keiman kahin lhop khen ahin, sagi in kahin hom khen in. Numei, Christian numei khat mantam dinga chu, hiche Bible verse a kona chu iti lahdoh uvam iti le, number 1 a chun, ama chu a inneipu a dia tahsan thei tah numei hiding ahi. Abana point nina chun, ama chu a insung min kingaina a nei thei ding numei hiding ahi. Ama chu atohna lam lama machal ding ahi. Ama chu mi hongphal hiding ahi. Ama chu koima kingai lou ding ahi. Ama chu akama kona chihna pot ding ahi. Sagina, ama chu a insung min apachat jing ahi. Bible a chun veleu hen abon a um soh kei ahi. Thum thum a chu kikhen ahi. Atengle chulai mun a chun gasei u hite, ama chu inneipu a dia tahsan thei tah numei hiding ahi. Tunin minu kikhol u hite, minute kikhol u hitin, inneipute uva dinga chu tahsan thei tah hiu hinam? Na inneipu dinga tahsan umtah nahina bana chu, a insung mite a dinga nalhunna, insung a dinga chu tahsan thei tah nahi hinam? A insung mite ngailutna nachan hinam? Tahsan umtah chu Christa nanei lou uva ahile, tahsan umtah nahi lou ding ahi. Sepai ji tamtah igamsung uva, ajipan athisan aphal a, ahinkho aphal a, sum le pai deina jeh a, gam chom chom a duty apohna a, aji in numei in chonlam bei tah a sum le pai, abang loi in chen ding khohsah jeh a chun ahin hol be a le, abon a in lou, a in le lou akijoh doh kit jin, bat le tham tampi hi anei jin ahi. Hijeh chun tuni a hi, Pakai ging puma pan ilah diu, ama chu a inneipu a dinga tahsan umtah, na inneipu natahsan bana chu, natehpi natehpu a dinga tahsan umtah nahi ding. Ateng tah le insunga hi ding. Ateng tah le khosung le houbung sunga hi ding. Ateng le nam sunga hi ding ahi. Tuni in, number 2 na chu, ama chu insung min kingaina anei ding mihem na. A insung mite, najipa seh seh in kingaina ana nei ding hilouvin, na insung mi, na majon ten kingaina ana nei hinam? Alunggim alungdon na nahung seikhum uvam? Ole, lungdon lunggimna ho kihetmosah mihem nahi am? Tuni in kikhol u hitin, hiche a point pa a chun, Bible sim sese um talou a, hitia hi hung chelhah diu ahin, numei mantam dan iseina ban uva chu, hiche hi a point nina chu ahin. Ama chu atohna lam lama machal ding ahi. Atohna lamlam a iti machal ding ham, hahsa genthei, ahilouleh natohna muna nache teng jongle, o, soh kahi ti umlou hela, Pakai maivei a kinemsah tah a jingpi matah nahung tho a, natehna khanga dia cha na-om a napeh a, insunga na natoh a, phun lou hela nabolpa jong chu, hichu chu natohna lamlam a nakhantouna hintin. Sum le pai nahol ding jongle, tulai in atoh lamlam a khangtou, i society uva hin, lou le ai po a kijoh ai, o, Bible a chun Pakai, mi engse, mi phalou te akhantou kamu tengle kalungthim anai ati. Hijeh chun Pakai a taotao jeng ho jong chu abang loi losam ahi. Abang loi chu mi cha tamtah thina dinga lou le ai po a, aphalou joh a, atengle sum le pai hin choi tengle society sung houbung sunga amaho bou chu kipahcha kit nalai ahi na, chutabang chu Pathen adeipoi. Atengle hiche jeh a chu tohna lamlam a khantou chi chu ahipoi. Mi cha thina dinga nabol chu, nang chu vang nanei dehdeh lou ding ahi. Ateng tahle number 4 na chun, ama chu mi hongphal hi ding ahi. Nahongphal nam sopinu, tuni nikho ahi. Hongphal a hinkho naman hinam, tunin. Naheng nakom, nakoma lunggim tah a hung a, 100 cha hung thum a, ahilouleh tuni kakivetna ding tia hung thum um am? Aum a chu, ipi naseipeh am? Pelou hela hinkho naman am, nanei nasasa na-it um am? Tuni nikhon kaloinu khat, sum le pai nengtah anei ahi. Ajeh chun sum kapeh ding chu kapetan, kaloinu khat aboi jeh in ama koma hungin nape nante katin. Kapu in ahile, acha en, tuition fee ada thum lai chun, kapeh nu chun sum khatcha kaneipoi tin ana donbut ahi. Tuni chan geiyin, isakhao a um laiseh a, heng le kom ho a dinga, it thei nalai, atengle, insunga jong nateh in athum tengle aumpoi tia sei jing kei nahi nalai am, tunin kikholin. Hijeh a chu tuni ahi, hongphal jong nabol khah lou a le, nakipatep ngai ahi, nabol thei ngai ahi. Hongphal kiti jong chu, Christa inei lou a le, ima kihongphal lou ahi. Christa nanei lou a le, na insah na inlhang, natehpi natehpu jong napeh thei lou ding ahi. Tuni in hongphal hi, Pakai, kanei in, kapehdoh a le hinla kalhahsam ding ahi tin, gel hih uvin, Pakai, kanei lou vangin, hichana, kei sanga hatmo jo ahung a, kei sanga neilou jo um hi, peng kate na Pa, nalengna katohna ahi. Hongphal kiti chu ihao jeh a hongphal ding hilou, ivaichat jeh a chip ding hilou, eima capacity um ahi, eima hina dungjuiya chu, isanga lhasam jep koma nakhut nalhan chu, ibola nang chu anei nahi chule em, tuni chan geiya hongphal lou a na um am, na insunga dinga chip jinga na um am, ole na insunga nei le gou nanei ho chu, namo kiletsahpi a, naheng nakom hung ho pelou hela na um kha am, hoisel in kigel ute sopite ho. Ateng tah jongle, abana chun, number 5 na chun, ama chu koima akingai lou ding. Numeinu, Christian numei khat chun mi koma khutdoh jing kei ding, thum jing kei ding tina ahipoi. Ithum lou diu ahi, ama vang, nakhut tah a natoh a, hon lei nabol a, moja nasah a, pon nakhon a, ale nalo namu khamkham. Hiche ho a chu nakimanchah a, themtah a na um tengle chea chu Pakai in phatthei naboh ding ahin. Tuni hin, atengle number 6 na chun, ama chu akama kona chihna pot ding ahi. Nakama kona chihna pot nam, Pakai chihna thucheng pot nam, ahilouleh angeimo pot nam, tunin kikholin, mi kipah tah hung jong chu nakoma hung lhun tengle atha joi ding a nalha kha am? Natu nachate kipah tah um khat jong chu angeimo naseikhum am? Palai pha napan hinam? Hiche ho jouse hi tuni in chihna pot kiti chu Pakai chihna peh chu um ahin, naheng nakom, ateh khat chu ahung a, adammo khat hung jongle, o, kagel sangin nana hoisel hung o, kipa ume, tia napeh jong chu ama dinga damtheina ahi. Tuni nikho a nachepi theilou lai a le, chepi in. Atengle akisong lal tah khat ahung a le, kati namel a chun kison son um jenge tin lang, kam ngei lha in. Mi hoitah khat na hung kisem a le, o, navonpi chu iti dan a tuti hoimo ham, nati kha am? Mi discourage, mi chu lungthasetna napeh am? Tuni nikho hin chihna pot theilou mihem nahi am? Abang loi chun vahchoi la san tin, abang loi chu lecturer hin tin, abang loi chu professor hin tin, hichun kiletsahna um in tin. Christa neilou dinga chu 20,000 nei jongle kiletsah ahi. Christa nei a dinga vang chu nei letsah in jongle mi jouse toh golpha akigot. Hia chun nakama kona chihna apot ding pa chu Pakai in adei ahi. Mi last stage a isei thei mana chu, Chihna vot kiti ahipoi. Alhasam khat, nasanga vaicha genthei khat, na in a hunga, kikhoto tah a hunga, hiche a chu nangman nalem a hoisel a ngailutna thu naseipeh le, hiche chu chihna, ama dinga damtheina ahi ti kaseidoh nom e. Ateng le point sagina a chun, ama chu insunga min apachat jing ding ahi. Kikhol u hite, nalhunna insung miten napachatna am? Ahilouleh, nakhanletna na insung miten napachat hinam? O, ama chu neo a kona kam ngeilou mong mong hi chu. O, ama chu neo pa mi taimo hat hi chu, ati uva. Kikhol u hite, ima jouse semphat thei ahi. Christa inei lou uva le chu ho jouse hi iman thei lou diu ahi. Christa neina vanga chu insunga pachat um pen u ahi ding. Pachatna hung khanglen kiti hin mi seisetna um thei lou ahi e. Palai pha a kipang, ateng tah jongle, hiche ahin kasei nom pen chu, tuni nikho in, number 7 na chun, ama chu insunga min apachat jeng ding. Najipan napachat nam? Ahilouleh, natehna khang in napachat nam? Mi pachat lou hela nang hitah a na um am? Hoisel a kigel diu ahi. Tuni point sagi ho kikhol u hitin. Ichung uva um thei lou lai ahile, Bible chu sim u hitin. Hoitah in kikhol pha u hitin. Hoitah in Pakai kom bel u hitin. Pakai, hiche point sagi ho lah hin, kei hi itobang lom lom a lhasam kahi tam, kalhasam behseh in namin pan dinga lom kahipoi, iti diu ahi. Chubanin hiche point sagi kahin sei bana chun, Bible sunga hin kaven ahile, Bible hi jat ni aume. Khat chu OT ahin, khat chu NT ahi. Old Testament khanglai jong, numei hi, numei minthang, Bible a numei kimu hi 30 jet aumin ahi. Ateng le New Testament a chun 20 vel aumin ahi. Hiche ho lah a chun 10 hi kahin min phat in, kaven ahile, tuni nikho a hi, mi masa, ipu Adam le Eve, Pathen in ana semin, amavang hiche thusim ahin, o, Eden hon chu geographically a aumna mun ihepouve. Aume ti chu thusim a um ahi. Hiche a chun, ani hon a, hinkho nom aman hon a, akeu hon a, aum hon a, hiche a aumkhom lai hon chun lhepna kiti aumpon ahi. Chubanin Adam in adalha tai, mun khat na achom a aga um kah a, ajinu chu ipiu Eve chu Satan hunga ahung lhep tah chu le em? Nupa kiti chu ibol bol bol khom ding, ateng le jipan abek them ding tina ahin, dalhah lou ding tina ahi. Hijeh chun tunia hi, najinu, mi pate ho, najinu chu Christian numei mantam hina dinga chu ichan a nabek kha tam, tuna ikikhol diu ahi. Ateng le ipiu Abigail jong chu, ajipa Nabal chu ngol le lu a mihao ahin. Ahile, neh le chah aphat in, David lengpa in, sepai ho asol in, neh le chah aga thum tai. Aga thum phat in ama in, ana donbut chu, ipu Nabal chun ngol le lu in, kiletsah tah in ana donbut ahile, ape tapon, sepai hon ana report tauvin, athu apeh phat uvin, ama abon a agancha gei tha simit dinga agon lai uvin. A inneipi in ana hetan, Abigail in agancha ho gei le amaho neh ding abon in, khomol a chun ana nga tan, adilsu in, nasatah in pan ala in, ngaidam athum a le. Numei chingtah ahi jeh a chu, tulai numei hon jong, ijipa hi, ichan a chu pan nalah kha tam, ipiu Abigail banga chu. Ama hi example thei ahi, ama vang achi athep jeh chun, a inneipu avui lem nunga chu, gam khat na, achinga ana het. Ipu David in, a inneipi a dinga agapuisah a, inneipi apang ta chu le em, lengnu ahung pang tai. Ipiu Abigail bol theina, Pathen a akingai, akinemsena, ateng le, Esther. Ipiu Esther a khankho gasei leu hen. Ama hi chaga ahi, ateng le lunglim gei le melhoi tah Pakai gingnu chu ahi. Tulai nikho in, ipiu Esther lengnu banga, o, Pakai nei le gou tampi, crore crore a, lakh lakh a sim a kichai nunga hi, ijat ve ipiu Esther lengnu taona banga itao kha tauvam. Example phatah inei uve. Ahasuerus lengpa lal laiya chu, ama hi, anam mite toh tha chimit dinga um lai, ni thum an ngol a taonu ahin. Ateng le Pakai, o, ipi ti tauvam, ama hin Pakai, panpi ding neilou ho, o, panpi ding neilou te panpi Pathen nangma nahin, atin hiche ama ataona a chun ipi asei em? Vo Pakai, hiche hin naneilou ho henga, naleng tenggol pedoh hih in. Nathahatna le naloupina jong amaho josah hih beh in. Achuti lou le amaho kipah uva nanuisat ding u ahi. Chusangin thilphalou agon ho joh, amaho lang joh le chuhsah jon lang, koi bol ahi eihetsah jo tan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hiche hi kasimdoh ni a kona kei hin kalungthim atongkha behseh in, Pakai, Meitei te lah hin, o, Jesu min in ameichang u ameithal ho thon hen tia, hiche ipiu Esther Lengnu taona hi kaban jom a, o, meithal gin lailai jongle, hiche chu kasim a, katao ji a, pan kahin lah ahin. Hijeh chun kei tobanga pan la jong mi dimset ding ahi, kei chu hatlou pen kahi bouvin ahi. Amavang, koidang a chu ka copy poi, koidang footstep kajui poi, ipiu Esther Lengnu footstep kajui ahi. Hijeh chun tuni nikho a taolou lai hon jong, inam sunga dinga ijat vin nataodoh kha tam? Nam sunga dingin ni 24 vang chu an ngol in katao tai. Abang tengle ipi kasei em, o, tuni in front line a konin inung chon pouve, hijeh in thangvahna inei diu ahi. Mol chunga iche diu katiuvin, Kuki Women Union Manipur, Kuki Inpi te apex body a, kaloite hon sum ahin peh uvin, mi themkhat kana temin, alei mong mong a Pathen thangvahna kana nei uvin ahi, Pathen loupina ding seidoh ahi. Hijeh chun ipiu Esther Lengnu a kona footstep kajuina pa chu, atengle Judith, Judith kiti hi Bible a jong aumin, atengle hiche lekhabu hi kasimdoh ni hin kalungthim nasatah in atongkha in. Ama hi Manasseh inneipi ahi. Israel mite thagam dinga um phat in, ama hi Assyria lengpa koma chen, ameithai von ho chu akiladoh in, naltah in akisem in, akengkoh gei abilba ho, achao ho gei in, asohnu toh achen, aseimang pachong ho koma aseiyin, ei, nangho Pathen koma nataovun, kache ding ahi, kicha hih uvin. Tamjeh a, mi atamjeh a jo ding hilou. Ilhom jeh uva, igal lel ding hilou. Pakai ama bou ahi bouve, atia. Thil um jouse hi Pakai in agontupsah ahin. Pakai jin aban tha in jet ding ahi atin. Judith hi ache tan ahile lengpa chu. Ahile lengpa in avet le amel hoisa behseh in, leiset kolning a konin anoi lama kon achung lam, achung lama kon anoi lam. Nang tobang ching le them le melhoi kimu ponte atin. Assyria lengpa chun, ipi ham, adeicha mong mong in, jan khat beh hi ama toh hin umkhom ding kanom e, atin. Asepai ho koma aseiyin, ama hi iluppi lou uva, hinkho iman khompi lou uva le eiho hi amimo hi diu ahitai, atin. Ahivangin, Judith hi nasatah in hoitah in akisem jin, Pakai koma atao jin, ateng tah le hiche lai mun a chun, jan in ama in, o, aseimang pachong ho toh ju le sa ame lai uvin, Judith in keiman Pakai koma taoving kate, atin. Hijeh chun jan lam ahung hi phat in, aha khamset phat chun, a inbanga chemcha chu ala in, Judith in lengpa chu alol atan in, alu chu ahin kipoh lhon tan ahi, abuchun pohna hon sakha uva. Hitobanga chu anam a dinga kipedoh ahin. Tuni nikho a nanam a dinga, inam sung u boi ta a, a crore, a crore le a billion a sim a kichai gam ta a. Hiche a chu tahsa a kalsong ta hih jongleu hen, tahsa kiseh gim a Pakai koma ijat vin natao tam? Ipiu Judith banga chu pan ilah nau um tam? Nanam sunga dinga igalmite ho, alen alal ho toh nakikah uva, ichan ipi in aboldoh tam? Nang jong kei jong ikikhol phat u ahi. Pakai ipansah diu ahi. Ateng le Bible theng a chun, Mary, Bethany khoa numeinun, Pakai koma thao mantam asun lhah laiyin, anu laiyin, seijui hon, o, hitobanga thao mantam hi kijoh henlang le sekel 60 beh khoh dinga, hiche paisa chu meithai chaga ho pe henlang le phajo ding ahin, atile, Jesu in, ibol inem, hitobang abol hi, leiset damsunga Pakai thupha kiseina chana, amanu hin abol thei chan abol ahitai, amin kipha jing ding ahi tin. Hiche vahchoi la chun kanunga apat a kangainom. Amanu hin abol thei chan Pakai chunga abol ahitai. Nangin jong nabol thei chan chu Pakai ja din tong pan tan. Hallelujah. Hallelujah. Hiche athusim hi um ahin. Ateng le Deborah ahin, Hannah ahin, cha anei lou jeh a, cha neina dinga atao a Eli thempun, jukham naham ati kit nalai ahi. Amavang, kapu, jukham kahipoi, ngaichat nei a tao kahi, atile, ipu Eli thempu in ipi asei em? Pakai in nataona nasanpeh hen atia. Cha ahin nei a Samuel. Samuel themgaonu ahi, Hagar ahi, Ruth ahi, abanin Vashti lengnu. Vashti dinmun chu tuni in neokhat scholar hon asei ahile vang chun ipi asei uvem. Oh, Vashti hi nao avop lai ahi jeh a chu jalah a potdoh nom lou. Ateng le, hiche Vashti lengnu hin, semangpa jong ho chu jukham ngat ahi jeh a hiche lah a chu lha nom lou hinte, tin jong asei uvin ahi. Tuni nikho in veleu hen. Ibola ipiu, Vashti lengnu chu, hichan a chu minse a hitam tile, upa ho, semangpa chong hon, lengpa, nathupeh nit lou lengnu hi, tuni nikho a kona ama hi mi lah a ahung doh lou va le, numei dang tamtah in jong anung ahin jui ding, numei seingai lou hung pung ding, ati uva, pasal ho tilna jeh a chu, tuni nikho a Vashti lengnu hi, kikhol hen lang le ama chu, mi kiphalam se jong hiding, mi melhoi hiding, ahivanga a inneipu chun ama condition, ama hindan pa, ipi a boina anei em ti ahetpeh lou hi chu o, mipa ho, nahon jong gel uvin, najinu boina hetthempeh lou hela, nataimo jing kei a, nasuhnem jing kei ahile, naji chu nikhat teng le alhase intin, athoh thoh uva nikhat teng le, alampa nalam lam jeng ding, junom sanom nanehna naum ding, amavang, naji chun, nakhengnu chu hung chim ding ahitai. Tuni in kikhol u hite, numei som, kahin seina ho bana chun, ipi ham hoilai muna chu nadin am. Tuchung igal uva hi, ni ijat natao ta am. Na in mun, na lou mun nandalhah kal a chu ijat ve natao ta am. Ijat ve kisehgim a natao hitam. Jingkah nilhah a nagache a natao chu ham. Hichu chu normal life a inatao lai ho hi bouve. Hia chu ngaichat nei tinten a ijat na kikhelna nei tam. Ateng le, Christian minu mantam ihina diuva chu ipi ham ti ahile, numei khat in aji, naji chu ngailun, amavang Pakai chu nangaisang pen hisah in. Pakai chu nangaisang pen nahisah teng le, hiche a chun dam in natin, ati ahi. Number 2 na chun, ama chu insunga nakhohsah pen number 1 hi ding ahi. Naji nakhohsah jou teng le, nateh nakhang nangailut ding ahi. Ama seh seh chu leh hol hol a, anung najui le le, ana kilhonpi le le, chu chu hilou ding ahi. Bol in, amavang insunga chun nachate kivetkol in lang, naji sopi ho kivetkol in lang, na insung chu phaten vekol in, atina ahi. Naji kisonpi thei tah, san thei tah, kithangatpi thei tah numei hi in. Ateng le, tilkhou in, najipa chu ahung teng le thilbol theina ho chu tilkhou in lang, pahcha in lang hi nati e. Ateng le insung sutheng sel in, na insung nasutheng a, nangma jong kisutheng in lang, naji nacha houin che teng le akilom thei tah tah in kivon uvin lang kiche uvin. Nache khom teng le Pakai kipah ding in. Mite hon navet uva, vetnom na um teng le, vana Pakai jong lunglhai inte, ti hi. Tunia sil le chen thu le insung thu a isei u hin. Nateh nakhang ngailun. Sulunghang hih in, lungmong tah in, ama koma chensah in. Chule naloipa sopi u le nao jong hotbol hih in. Ngailu jing in. Hiche hin, numei tampi hin, dan thenga phatah tah in iche uvin. I mission field u chu, dan thenga iche pau chu itup uvin. Ahivang insung ilhun teng le, jing thou talou, abol ding lom bol talou, kaji alunglhai pou le atin. Pasal ngol tah tah ho chun aji le asopi ahung kiboi teng le, hiche lai muna chu ipi bol am, pasal chingin ani a kou khom a, nang jong kasopi, nang jong kaji, kikhen thei hilou, nabol khel hon chu, nabol jom hon talou ding ahi ati ding ahi. Pasal ngol ho chun, aji seh seh apanpi ho chun, aji seh seh apanpi in, asopi ha houva ahouset ahi. O, abang loi chun, aji sanga asopi angailut joh le, asopinu chu atuna aji ha houva ahou chu ho tabang sopi pasal inei khah u chu, eiho a dinga damun ahin, hijeh a chu, taopeh ding ahi, hitabang pasal inei khah uva le. Najipan nathu alah jeh in, jou le nal in palai se in pang hih in. Natu nachate ahilou le, o, engsetna neilou hela pan ilah diu pa hi tunia hi, hilai a hi aseina ahi, nateh nakhang, asopi ho jong ngailu nati pa hi. Ahile najipa chun ipi adu ham, adu dan dan a an nahonpeh ding, me nabolpeh ding ahi, nehkhompi ding ahi, abang loi chu numei in hoisel a neh le chah sema, anga jing vanga chu. Ama chu mun chom a hin kinehdoh. Mun chom a che mang kei, an nehkhom kiti hin lolhinna ahi e. Hia chu an nehkhom theilou ho chu, ilung jong kitimat theilou ahi e, ilunggel jong kikoimat theilou. Adu dan dan a an nasempeh ding, ateng le numei a dinga apoimo pen chu, angailou thil chohna a chu sum suhmang lou ding ahi. Naloi khat in von 5000 man akibol a le, nang jong 5000 man chu bol teitei hih in. Ama chun stage ahilou le platform anei maithei ahi aboldoh na ding. Hijeh chun nanga kona sanga man nalah chu najoh teng le second hand hita. Hijeh chun eima capacity kihet ding, kivon dan jong, ina kilom ding dan jong, kichoh a kitup chit chet na. Hao jeh a tamtah choh ding hilou. Ijipa officer hi mana, ei ima hilouvin. Man tamtah tah kivon a, ahilou le, thingnoi mi ji ham khat, ahi mana, tamtah tah, man tamtah tah choh ding ahipoi. Eima capacity i rank kihet ngai na he. Ajeh chu leiset lama jong kivon na hi, man tam thei hita jeh chu i capacity dungjuia chu apoimo bou choh ding ahi ti hi. Tuni a, nangho jong kei jong kahung kitepna ahi e. Ateng le, cheap, neipap, kiloset, thangset ti ho bol lou ding ahi e. Jeh chun, napeh ding lom lom kitup in pen. Nakoma hung genthei tah hung jong chu lhaset tah a nalha kha le nanga dinga vang nanei louna ding ahi e. Jeh chun, najipa chu aloi apai masanga jumso hih in, naji mu din kijem jolsel in, ateng le ama deidan in kivon in. 12 lah a, tahsa ngaichat subulhit pi jing in. Ateng le number 13 a, insung khompin pang in, insung mite jouse kingaina thei nupha, jipha, moupha hin. Tunia kingaina theilou mi ijat um hitam? Abang loi, nabol khelna chunga jong koiman nahung seidih pi thei talou. Hei, hichu chu nabol chu adih poi tia min ahung sei theilou a le nang chun mi vangse pen nahi. Nabol khel, nasei khel, min naseipeh thei a le kipah in lang hih in. Koi tabang chu abol khel, asei khel chunga, o, hiche nabol chu hoilou hija, hitin bol le chun pha ding a, ati teng le, amanu amapa chu vetda um ve ta. Ilah uva hi damna um theilou hi, thutah isei lou ahi. Insung khat ikiboi ta le, o, chomlut ning kating, thupha sei ing kating. Hilanga nun asei sei chu seidoh louva, apha chu hapbe a, hiche a chu mi kichamsah ngai ahi e. Churachandpur ka um lai in, nupi lamkai kahin, mi ni akiboi tan, pasal khat kichu in aum e. Ama vang chea chun achangnu koma kachen, o, hitabang dinmun ahile, hoi, selin nang joh nachan ahita jin, ngaidam in lang phaten hou nahung kai in katin. Kaloinu kalamkai khat khompinu katemin hungin gasei hite katile, o, bek, chuho vang chu ken kasei ngam poi tin. Pakai koma tao tao jeng ding, adih dan dan a hi ding, adih sei ding, atah tah hung lengdoh theilou kiti chu, lamkai ho jong maipha ivet lou diu a ta katin ahi. Hijeh chun nang jong, moupha nahi nom a le, hiche muthol jol jol a hinkho manpa chu ilelhah diu, thutah ichal ngai e. Iji toh asopi ho kikah a palai pha apan ding, iji nadei mo a ahilou le, asopi ho umchan nadei lou teng le, chulai mun a chu, hiti hin, kapa uvin hitin asei jin, he o, ahilou le, he nao, hitabanga hi panmun ilah ding ahi, lunggel ngaito tah seikhom ding angai jin ahi. Chubanin, hiche a kingaina thei nahi teng le, nasopi jong lunggim lungdon naseikhom intin, hiche a chu pan nalah khom hon ding ahi. Umchan na, navetsah bangin, nakam sunga nalungsetna le nakisonpi dan jong phong jingin. Number 15 na a, mi masanga taimo hih in, seiset dembol hih in. Atalop jong, a number 16 na chun, atalop alhom, lha a salary alhom jeh a, atam ho toh ama chu compare bol hih in. Tuni nikhon, hiche ho banjom a chun, ikikhol u angai tai, tuni ahi, hoilai mun a chu ipi naseidoh am, hoilai mun a chu ipi naboldoh am, ahile, hongphal nahi nam, ateng le, chulai mun a Christian numei mantam hina dinga chu, ipi hi naha bol am, ahile, vahchoi la nasah a, ahilou le, lecturer nahi a, professor nahi man a chu mantam a nakigel jeng am, jala a phat phat teng le seminar ham khat a thu naga sei man a chu mantam nahi ham. Chate a dinga mitlhi longa tao ding, inneipu a dinga mitlhi longa tao ding, ama vang Pakai a dinga tao jing mite chun, o, abanga hi noptol a lam lou ahi. O, na insunga lhepna, ahilou le boina, hahsatna nato kha lou hel a le, o, Satan in jong nang chu imacha nagel lou ahi. Hijeh chun Pathen in eitoitah na ho hi a hin. Tuni nikhon jong koi tabang chu, o, komtong sunga jong chu, Jesu atudet jing a le, Pakai a dinga phat apeh chu, Pakai jin mun khat khat na atun ding ahi, ti hi. Tuni nikho a kahin seidoh nom ahin, najipa phatlou jeh a, jumun samun a um jeh a, ahilou le ama chonkhel jeh a, nangma jong chu chonkhel tah a hinkho naman ahile, nang jong chu natahsan chu pilhing lou ahi. Kei le kei jong kakidong jin, O Pakai, kei hila, Jesu nangma nei kakisan. O Jesu, nangman nahet nu chu kahi hinam, tia Pathen koma katao ji. Ateng tah jongle, Pakai, kei hile namin in kakalsong in, vahchoi la kasa, nahinna thu kasei in. Hinna lekhabu a kamin akisun e katin. O hinna lekhabu a chu kamin kisun hinam Pakai katia. Lhilunga tao ji kahi. Tuni nikhon jong, ikidihsah nalai tah jong Pakai nuijatna ina nei mai thei. Pakai kei hila, nangma hetah kakisah in, nangma tahsan, Jesu Christa footstep juiyin kakigel in, nanga dinga nuijat um tah kahi le lungset in nei ngaidam in lang. Ama vang katahsan nei suhkhang peh in katia Pathen koma. O, lhilung puma kitao ji ahi. Tu chungin, kana gel jing jing Christian numei mantam dan. Leiset chunga mantam pen, song mantam hin. Chutoh tekah thei dinga, hiche hi ahung kibol pa hi kagel in ahile. Keima le keima kona hung kondoh pa hi. Nom kasa in. Hijeh chun mi khat in building asa ahile, kave jin. O, building asa khu. A building sa khu ahao jeh a asa ahipoi. Kakhovah building sa chu ulenpu Chongloi ahi. Ahivangin chapang ho kahilna, na palenpun in asa khu. Ahao jeh a asa ahipoi, a service bol lai a patna. Kikhit tah a sum ahin khol a. Hiche a chu ahin sahdoh ahin. Asahdoh jou phat na chu mihao jong ahipoi, hijongle, akhol them jeh a chu ahin sahdoh ahin. Hiche sahdohna dinga sum ijat ahin khol a, ijat a pat ahin lah hitam. Hijeh chun, tunin Christian numei khat, jala a, abang loi in, pasal abang loi in ipi asei em. Numei ho hi, apotdoh teng le athang thang asei uvin houin sunga, lhilong in akap thei uve atin. Nalungthim sunga kona, ngainatna pa jeh a lhilong doh thei a, khut beng thei a nahi in, Pakai, tuni hin ken ipi kasei em. Vo Jesu, Jesu namin a khut beng thei a, Jesu namin a hallelujah, amen, hung kit in Pakai tia sam thei lou kahi a le, katahsan nahi o, imacha hilou ahi. Vo Pakai katahsan nei suhkhang peh. O Pathen, atheng, atheng, atheng chungnung. Naphatna ho jal in, o, nachapa Jesu Christa. O, nahin sol lha keima jeh a, o, cross a hung thi a. Tunin nachapa Jesu Christa jal a, Abba he Pa tia kakou thei, hallelujah, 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 Pakai nangma kathangvah e tin, kasam jin ahi. Tu chung gal in jong, kipana, lolhin ni teng le, Pathen koma thangvahna kanei jin, an ngol thangvahna kanei jin. Ngaichatna a meipom hung kikap ding tai ti teng le, ngaichatna in an ngol taona kamang kit jin. Hiti hin, hinkho kahung mang in ahile. Pakai jin tuni nikho ahi. Dangnal a, Pathen thu kiti hi dangnal a kisei thei lou. Tohdoh umlou a Pakai lhagao in amanchah lou a, koima chan dangnal in Pathen thu asei thei poi. Hijeh chun Pathen in hitobanga hi ngailutna sangpen eipeh na pa hi tuni nikho in. Vo Pathen, kadih ma kahai a, kadih ma kalunghanna ho jouse katai a hailhah theina ding neipe jin lang. Lungthim kicontrol jou pa chu khopi lentah nei sanga jong phachom ahin. Tunin minu nangma jong kigel in lang. Hoilai muna chu naji in neokhat asei khel a le, kichungto lama hinkho naman am? Ngaidamna hi avel avel a keima jeng a mihing kahi vangin, ngaidamna hi kahin neipeh in ahin vang. Pakai, nanga dinga lhinglel jongleng he Pa, kasanga lhasam ho. O kadihna sasa a, kadihna thu jong kisei jou lou a, amo dan a kom ho kagel teng le Pakai, katin. Kamitlhi Pakai koma kanglou helin. Tao toh ka toh kakop jin. Amavang Pakai nikhat teng le goljona eipeh ding. Hiche leiset pon in a building a cheng hih jong lang Pakai. Building a kachen a, nalengna katoh thei lou sangin. In lham ding ding a cheng kating. Hiche lai mun a chun Pakai, nangma ding phat peng kating. Nanga dingin kaphat available hin tin he Pa, Jesu nangma toh cheng khom hite kati. Tuni chan gei kakalsonna ho ahi. Kache khelna ding ho le kalhahsamna ding ho jouse Pakai in eihoi jeh a. O atheng, atheng, atheng chungnung lhagao theng. Tuni ikalsonna ding ahin i Pathen ijumso lou ding. I Pathen ijumso lou ding kati jin. Hijeh chun tuni in hoilai mun hijongle nupa camp a ding eikou teng le kakalsong in. Amavang abang loi in kagam ka area a nahung e. Hiti tin asei jin. Kei vang Pakai a dingin liberal thena hing kahin. Vannoi lolso houbung a Pa Cha Lhagao Theng kikhopna mun jouse a chun keiman lhimtah in Pakai kom kabel thei kati ji. Tuni nikho hin kagel jeh a le, Christian numei khat hina dinga mantam hina dinga, o point sagi jen kahin lahdoh a. Chubana jong numei 10 a kona eihung kihil kit uva, minu in Inneipu ahin he bol ding ho ahi. Ka experience ho a kona hi keiman kahin jih doh ahi. Hijeh chun koi tabang minu tuni hin kikhol u hitin. Christian numei khat hina a ipi ham ilhahsam nau, hoilai mun chu ham tunin na ngai nau bana, Pakai, lungset tah in o, ka sopinu ven ahin seina a kon, hichu chu kana bol khel tai. Ka ji a dingin pha jong lang, ka tehpi ka tehpu a dingin, o, gilou tah kahi bouve, Pakai mi chonse kahi tin. Pakai koma ngaidam thum leu hin, i nam sung u dam tante kati. Tunin numei mantam khat hung hidoh na dinga, mipa in pan ala lou va le, hichu chu hung hidoh thei lou ding ahi. Noi lang peh khehna jong chu, Pakai a ding ka tahsan pa chu, akibulphu le Pakai in ahin dop sang thotho ding tia pan la kahi. Tunin sopite ho, kei lhasam nu in, o, ka toh ho a kona kahin seina ho, minu hina a lhingsetna i um na diu, ateng le, minu hina dinga, Christian minu khat hina dinga, Pakai in atun theina dinga chu, struggle, ijat chu hahsat kan thoh a, ijat chu i bol u tam. Kei chu ahat ne kati ahipoi, ka hat tai kati ahipoi. Ka thoh genthei pa ho jeh a, Pakai kom ka bel a, kom tong a Pakai in, ka dihna kisan a, mi hon dihlou tah a eimu ho jong, Pakai nangma na um nai. Adehset in, sum le pai ho jeng jong, ka peh ho kisan jong, phatcha i peh thei lou ho ka gel ji teng le, nasatah in ka lungthim na jin. Amavang, amaho ding ka tao kit jin nalai jin ahi. Hijeh chun mihing tuni nikho in, Proverb sunga kona i kihil nau, ateng le hung kisei doh ho, kei a dinga tuni nikho hin, talk show tamtah na nei jong leng, Pakai a dinga Christian numei mantam dan, Pakai thupha ka seina hi, muntin a sei jong leng, YouTube a dinga tuni ka kap nau, amasapen ahi in, Pathen in pha asah a le, Lhagao in eipuihoi a le, aban ban teng le, tahsan suhhat jing ding, cross chu ipi ham tia, aban ban a in sei jing diu ahin, tuni nikho in, keima, Nu Rebecca, mihem hina a ka seikhel ho jong tampi um maithei ahi. Hijongle keiman Pakai in eihetdoh sah, tuni nikho a jong janlhah a kona ka tao va, O Pakai, tuni nikho hi, jing nikho teng le Lhagao Theng, atheng atheng chu hin sol lhan lang, kati ka hung lai in, O Lhagao Theng, i Pathen i jumso lou ding ahi, kati lai in, O Pathen thempute hon eina lempa nom kasa in, tuni nikhon jong houbung mite toh hinkho kahin mang khom un, Pakai vahchoi la kasa khom un. Ateng tah jongle, minu hi chun Sunday jingkah seh a jong, o, tahsan khat hina a, tao teng le Pakai, ka houbung sung, keima kahin ka houbung sung ahin, ateng tah jongle khosung vengsung, lhangsung gamsung, Manipur sung, Pakai, ateng tah jongle, o, North East India, India pumpi, Asia gam, Europe a, vannoi pumpi a, Sunday jingkah a, na min theng a kikhom ho jouse lah, halna lhagao bung lhan tia taopeh ji kahi. Tuni in, houin che masang a jong lhilung a tao a hinkho i man thei pa chu, Pakai a kona ahi bouvin. Tuni hin, keima hin an tao jong, ka tao nom ji poi, amavang Pakai in, o, tao theina lhagao eipeh teng phat le hiche bou bou a chu, pan kila thei ji ahin, tunin Christian numei khat hina a, mantam ihi ding dan pau i seidoh nauva hin, ajo jousen jong, tu le damsunga dingin chepina nei uvin lang, keima jong lhasam kahi in, hijongle hiche, amang talou dinga hung kikhum pa hi, angai jouse a dingin Pakai in phatthei boh hen, tuin, Bible chu avela, key verse pa chu kasei nom in, Proverb bung 31, chang 10 a pat a 31 chan. I seidoh nauva, mihem hina a, i seikhel jouse u Pakai in eingaidam ta avel, avel in, alenga dingin, phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.